Tere tulemast Tikkurila Color Now 2022 aasta värvi- ja toonikollektsiooni esitlusele. Minu nimi on Meelis Tarto, olen Tikkurila müügidirektor. Tikkurila on juba aastast 2016 valinud toone, mis on hetkel moes ja trendikad, nii ka sellel aastal. Ning me ei vali lihtsalt tooni, vaid meid huvitab väga ka lugu, mis on selle tooni taga ja seosed, mis on selle tooniga seotud ning loomulikult sõnum, mida me tahame selle tooniga öelda. Oleme täna kutsunud ka stuudiosse külalisi, kes räägivad ja jagavad oma emotsioone nende toonidega seoses ja annavad ka professionaalseid näpunäiteid, kus ja kuidas neid toone kasutada interjööris. Meil on külas kaks tuntud ja suurte kogemustega sisearhitekti Kristiina. Tere! Tere! Ja Heinike. Tere! Kolmanda külalisena on meil külas Triin Põlma Keerut Keraamikast. Tere! Tere, Meelis! Ja Triin ka teeb tegelikult tänase sellise esitluse käigus valmis ühe põneva tarbeeseme, mis läheb hiljem glasuurimisse. Ja tegelikult ka see glasuuri toon valitakse siis tänasest sellisest toonikollektsioonist. Mida ta täpselt teeb ja miks ta just selle eseme valis, seda räägib tegelikult ka Triin hiljem ise juurde. Ja siinkohal tegelikult on mul ka hea meel öelda, et me loosime selle eseme välja. Ja see loosimine siis toimub peale esitlust ning loosimise siis aitab läbi viia meil meie arvutiprogramm. Ehk siis kindlasti vaadake meid lõpuni ja andke endale võimalus saada see vahva ese endale. Samuti on teil ka võimalus esitada küsimusi selle esitluse käigus, kirjutades need meile sinna vestlusaknasse ehk siis chatti ja me vastame nendele jooksvalt. Aga nüüd on aeg nii kaugel, et kuulutame välja Tikkurila aasta värvi. Rääkides veidikene taustast, siis Tikkurila soovib nüüd 2022. aasta Color Now kampaaniaga tuua taas meie ellu positiivsust. Viimasel paaril aastal me oleme pidanud päris palju olema kodus, tegema kodus tööd ja ka teisi asjatoimetusi. Ühtpidi loomulikult siis sellised erilised asjad, kui me neid kogu aeg näeme ja kokku puutume, muutuvad meile rohkem tavalisemaks. Samas me viibides rohkem oma eluruumides, me pöörame ka rohkem tähelepanu neile. Ja kindlasti me märkame, et üht-teist võib-olla on vaja ka seal värskendada. Ehk siis vaadakem oma kodu pilguga, nagu me näeksime seda just esimest korda. Miks ja kuidas loodi üldse aasta värv ja toonikollektsioon? Esiteks, et üllatada ja inspireerida. Julgustada proovima uusi värvitoone, värvikombinatsioone ning kindlasti tõsta inimeste huvi värvitoonide vastu üldse. Ja kampaania idee ja toonivalik töötati välja töötubades. Ja töötubades ka oli fookus just suunatud emotsioonidele ja seostele, mida siis Tikkurila soovib luua. Esitleme Tikkurila 2022. aasta värvi. L478 Kestrel. Iga seiklus algab kodust. Tikkurila aasta värv Kestrel on intensiivne, samas rahulik ja selline pehme värvitoon. Ja toon on oma nime saanud tuuletallaja järgi, pistriklaste sugukonda kuuluvalt röövlinnult, kes ka jagab ennast kahe kodu vahelt. Ja samamoodi tegelikult on ka meie kodud pidevas muutumises. Kuhu iganes me läheme, mis iganes kogemused, emotsioonid meid tabavad, siis paratamatult need jäävad meisse, me viime selle koju ja kokkuvõttes
kodu hakkab nägema sedamoodi ka välja. Aastatoon esindab justkui midagi tuttavat ja rahustavat, kuid samas midagi uut ja põnevat. Soe pruun, kuhu on lisatud veidikene jahedat punast. Ja värvitoonina tegelikult sobib see kestrel igale poole, nii kaasaegsesse kui ka traditsioonilisemasse interjööri. Samuti võib seda kasutada suurematel pindadel, aga ka väiksematel detailidel. Ja kestreliga värvitud seinad kokkuvõttes annavad siis sellele ruumile juurde sellist intensiivsust ja hubasust. Proosaliselt väljendades. Siruta laiali oma tiivad ja tunneta tuult. Tunneta kindlat maapinda enda all, nagu tuuletallaja. Võta omaks vabaduse tunne. Kõik lõputud võimalused sinu ees. Tunneta elu oma veenides, tunneta seda hetke. Peagi on see igaveseks kadunud. Sa saad ainult oma mälestustest tagasi rännata. See, mis on praegu, on varsti möödas. Ja see, mis kord juba oli, on ringiga tagasi. Ehk siis jällegi, kui me oleme puhkusel, kodust eemal, me kogeme teistsuguseid emotsioone, me näeme oma kodu teises valguses, hoopis värskema pilguga. Ja nii tegelikult ka selle aastatooni sõnumiga me tahamegi öelda, et mis oleks, kui vaataks kodu samamoodi, justkui nagu sa oled puhkusel, mis teeb selle kodu just sinu omaks. Ja leia need samad elemendid, mis sind ühtpidi rahustavad, aga teistpidi just võib-olla käivitavad. Iga seiklus algab kodust. Tikkurila kutsub kaasa teid sellele värvilisele teekonnale ja tegelikult iga päev on seiklus. Ja seda kutsutaksegi ju eluks. Vahest on võib-olla meile vaja meelde tuletada, et elu on nautimiseks ja naudi elu ja ära nüüd keskendu kogu aeg saavutustele. Ja olgu see suur õnnestumine või pisem, ikkagi tunne sellest rõõmu. Ja kodu on meie seikluste, meie päeva, meie teekondade algus ja lõpp-punkt. Armasta seda ja hinda seda. Lisaks toonile, aastavärvile on alati ka kuulutatud välja Color Now värvikollektsioon. Ja siinkohal on ka näha siis need toonid, kus siis lisaks aastavärvile on kollektsioonis veel 6 harmoneeruvat tooni. Ja tegelikult ka need samad toonid, võiks öelda, et on justkui postkaardid kohtadest, kus oled elanud või hetkedest, mis on saanud otse kui osakeseks sinust. Selles kollektsioonis leidub selliseid mere, sinakas, rohelisi toone ja on ka heledamaid toone, mis lisavad värskust. Selline kollane, intensiivne toon, mis kiirgab soojust ja must, mis tegelikult vürtsitab kogu seda kollektsiooni. Neid toone võib kasutada nii eraldi või siis ka kõiki koos või omavahel kombineerides. Ja nagu juba öeldud ka, et suurematele pindadele nagu seinad ja laed või ka siis väiksemad detailid või ka mööbel. Ja kombineeri neid toone. Kombineeri just selliselt, nagu nad sulle kõige rohkem meeldivad või kuidas nad sind kõnetavad. Just nimelt, sest et õigeid ega valesid vastuseid ei ole. Ja nad kõik töötavad tegelikult omavahel. Selles värvikollektsioonis on, nagu mainitud, siis L478 kestrel. Samas on seal ka S440, mis on kutsuv ja rahulik, sinakas roheline värvitoon, veidikene tumedam. Ja heledam sinakas roheline värvitoon X447, selline udune ja jahe. Ja nagu kõik värvitoonid, siis selle värvitooni puhul veel eriti mängib olulist rolli see valgus. Vahest ta tundub hallikam, vahest sinakas, vahest roheline. X440, õrn ja sametine must. V503 on selline valge, jahe ja arktiline toon.
F496 klassikaline neutraalne hele bees ja K396 soe kollane. Ehk siis, kui neid toone nüüd vaadata ja neid kombineerima hakata, siis ka, et kui sulle meeldivad pigem soojad toonid, siis vali selle heleda beesi või siis kollase tooni vahel. Kui sa eelistad aga jahedamaid toone, siis seal on valikus V503, arktiline valge, X447, S440 ja tume must siis võiks öelda X499. Ja aastavärv on siis kas selliseks tasakaalustajaks kõikide nende toonide vahel ja ta sobib ka tegelikult kombineerimiseks siis kõikide nende teiste toonidega. Kui nüüd vaadata seda interjööri, kus on värvitud seinad selle aastatooniga, kestrel, ja siin pildi peal on ka näha, kuidas on toodud siis kontrast selle hele beesi juurde, siis ka, et see aastatoon toob siis sellise õdusa ja intiimse õhkkonna sinna ruumi. Ja siin on näha, või hea näide on siis selle tumeda, peaaegu musta ja kollase omavahelisest kontrastist. S440, ka toon, mida võib kasutada suurtel pindadel. Siin on nüüd näha, kuidas on põhimõtteliselt pool seina värvitud ja seda Silk Roadi võibki siis kasutada suurematel pindadel, aga ta annab ka väga laheda efekti, värvides ainult detailid, nagu näiteks põrandaliist. Neid näiteid on veelgi ja hiljem tuleme nende juurde veel tagasi, kui me räägime sisearhitektidega. Lisaks on meil teile veel uudiseid. Nimelt on Tikkurilal välja tulnud Colormasteri mobiiliäpp. Ja see mobiiliäpp on nüüd mõeldud kõikidele neile ja teile, kellel on parasjagu käsil just toonide valik ja kuidas neid toone kombineerida. Et siin on see äpp päris suureks abiks. Mida saab siis selles äpis teha? Esiteks on võimalus teha pilt iseenda interjöörist ja sealt siis läbi selle äpi valida erinevaid toone ja vaadata, kuidas sinu interjöör välja võiks hakata nägema. Saab seal siis proovida ja katsetada. Ja teine variant on siis see, et kui sa näed mingisuguste lahedate toonidega interjööri, siis tee sellest interjöörist pilt. Ja äpist sa saad vaadata siis selliseid sarnaseid või lähedasi toone, mis on siis selles interjööris kasutatud ja neid siis enda koju üle tuua. Lisaks veel sisaldab see äpp päris palju selliseid inspiratsiooni ja ideid, erinevaid mõtteid, värvitoone ja sealt ka saab soovitusi toodete kohta ja seal on päris mitmed ja päris palju tegelikult Tikkurile enda värvikaarte. Kuidas nüüd täpselt see äpp endale alla laadida ja kuidas seda kasutada, saab siis lähemalt vaadata Tikkurila kodulehe pealt, nii et mõnusat katsetamist. Samas, kindlasti peab meeles pidama, et tegemist on digitaalse töövahendiga ja abivahendiga. Ehk siis need toonid ei pruugi olla päris üks ühele need, mis on päris elus. Nii et ikkagi soovitus on minna poodi, vaadata neid päris värvikaarte. Ja kõige parem on veel, kui sa võtad selle värvilaastu endale koju kaasa ja vaatad selles õiges valguses ja selles õiges keskkonnas ja siis langetad sa selle õige otsuse. Ja siia lõppu näitame siis sellise lühikese isutekitaja ja tutvustava video. Ja kui vajad värvimisalast nõu või sul tekkis küsimusi selle sama esitluse kohta või nende toonide kohta, siis anna meile kindlasti märku. Helista meie tasuta infoliinile värviliin 12 011 ja me vastame seal tööpäeviti hommikul kella 9 kuni õhtul kella 6. Võid ka
emaili teel kirjutada meile varviliin@tikkurila.com. Igal juhul me anname sulle hea meelega head nõu ja nõuandeid. Ja võtakski kokku mõttega, mis oleks, kui vaataksid oma kodu samamoodi nagu puhkusel olles. Erinevat inspiratsioonimaterjali leiad ka meie kodulehelt ja sotsiaalmeediast. Aitäh! Ja nüüd on aeg minna vaatama, kuidas läheb meie keraamikul. No Triin, kuidas sul siin läheb ja kas sa nüüd tõstad seda saladuse loori, et mida sa siin teed ja miks sa just otsustasid selle teha, selle eseme? Jah, mul läheb siin täitsa mõnusalt, kuigi saviga peab rahulikult ja aeglaselt tegelema, siis saan vast siin niimoodi ka hakkama. Ma hakkan tegema lainevaasi, mis sobib ilusti sinu puhkuse teema jätkuks, ehk siis meri ja lained ja emotsioonid ja värvid. Et ma katsetasin oma toodete valikus oleva tootega, ehk siis selle lainevaasiga ja ma sain juba ju teada need värvid varem saladuskattel ja proovisin ka neid värve siia lainevaasi sisse tuua, et anda seda nüanssi ruumi ja tuua seda elu. Et glasuuridega muidugi ei ole nii lihtne, nagu on värvidega, et võtad lehvikust ja paned, mis see tooni number oligi? L487. L487 ja siis saadki selle. Et see on vähe nagu keerulisem, et ma katsusin leida midagi sarnast ja katsetasin ka läbi, et siin on katsetused laua peal ilusti näha. Et nüüd ma teengi ühe sarnase vaasi ja siis see loositakse uude koju, kus siis uus omanik saab valida täpselt sellise värvi, nagu ta tahab aastavärvide või siis võimalike aastavärvide glasuuride seest sobiliku, kas siis üleni pruuni, seest pruuni, väljas pruuni või siis üleni siukse talvise valge üldse, kes ei ole väga värvijulge. Et mina ise sain siit küll hästi palju seda mängimislusti ja siukest värvirõõmu, et mu oma tööd on nagu tihti pastelsed ja siuksed Skandinaavia võtmes, et see värv tegelikult on nagu vahva. Ja ma näen et sul on siin juba mõningad sellised vaasid valmis tehtud ja ka need samad toonid on saanud inspiratsiooni sellest toonikollektsioonist. Et veel kord, et kuidas sind kui keraamikut see toonikollektsioon kõnetas või kas sulle meeldisid või kuidas sulle meeldisid need toonid? Mulle meeldisid. Ma ütlen, et ma olen pigem siuke heleda ja lihtsa värvi gamma usku, et aga täna, kui ma neid vaase vaatan, siis nad pigem on just selle sama lainevaasi ilu tuleb ka selle värviga hoopis teistmoodi esile, et kui sul ongi seal interjööris sarnast tooni, et siis neid siduda või sidudagi kogu seda maailma koos selle sisekujunduse elemendiga. Ja, just nimelt, no kogu see maailm tundub väga põnev ja igal juhul edu sulle siin ja pehmet kätt nende lainevaaside valmistamisel. Jah, aitäh! Kristiina, sina oled kujundanud ka selle sama kauni Estonia restorani ja tegelikult ma näen ka siin seda sarnast rohelist ja kontrastiks seda musta tooni, et kuidas sind kõnetavad selle aasta toonid või kas need on nagu sinu tassike teed? Jaa, Estonia interjöör, Estonia ruumina, restoraniruum oli väga hea pind, kus värvidega mängida. Et see on suur, avar ja valgusküllane ja selle rohekas hallitooni me valisime just nimelt seetõttu, et veelgi rõhutada sellist talveaiale omast aastaringset rohelust. Väga lahe, aga nüüd nende värvitoonidest veel rääkides, et kas sa oled nagu kogu aeg selliseid julgeid toone kasutanud või kuidas üldse nende värvide juurde jõudsid?
Päris kuidagi huvitav kokkusattumus on see, et minu tee sisearhitektina või tee saigi alguse värvidest ja just sellisest punakas pruunist toonist, nagu on tänavune aastavärv. Et ma arvan, ma olin umbes 10-aastane, et kui mu vanemad ehitasid meile kodu ja kaasasid meid sinna protsessi ja mäletan, et meil oli üks siuke külm, suhteliselt pime ruum, millel ei olnud otsest eesmärki tollel hetkel ja kuidagi me selle punakas pruuni toonini jõudsime ja minu meelest oli hästi tore näha või seda transformatsiooni, et kuidas sellisest külmast ja kõledast ruumist sai järsku väga intiimne, hubane ja soe ruum ja just tänu sellisele luksuslikule ja sügavale värvile. Ühesõnaga, sinu lemmiktoon on siis meil teada või kuidas? Ja mulle väga meeldib see toon, et me vaatasime siia juurde ka mõned pildinäited, et inspireerida ja julgustada inimesi võib-olla natuke veel rohkem värvidega mängima. Et siin esimesel näitel tuleb välja just selle tooni sügavus ja siuke mõnus luksuslikkus, et seda on vahvalt kombineeritud siin maheda roosaga ja sellise kollakas, rohelise oliivikarva tooniga ja mulle tundub, et läbi teiste toonide see kuidagi hakkab veelgi enam särama. Et siin on üks näide, kus on siis seda punakat tooni L478 kasutatud ainult ühes seinas aktsendina, et ja väga hästi harmoneerub ta halli tooniga, et näiteks siis halliga sisustusel. Et mis veel Tikkurila puhul mulle endale meeldib, on see, et reaalselt on võimalik sama tooni kasutada ka mööbli värvina. Et on võimalik samast toonist teha nii seinapinnad kui siis ka mööblidetailid või mööbel. Siin on üks põnev näide, kus ma arvan, et see võiks võib-olla kirjeldada kõige paremini seda olukorda, mis minu lapsepõlvekodus siis oli, et kus oli tõesti siuke nagu pime ruum ühe aknaga ja meil küll kahjuks me nii kaugele ei jõudnud, et me oleks lae ka punaseks värvinud, aga minu meelest väga nagu vahva ruumisituatsioon ja siin selline hele põrand joonistab ilusti välja kogu selle ruumi perimeetri või annab kuidagi avarust selle tumeda tooni juurde. Ja viimaks üks näide veel, et ei pea jääma ainult siin ühe tooni juurde, et tuleb kombineerida, et see sobib väga hästi kokku siis koos mustaga, koos halliga, soojema pähklipuidust tooniga ja minu meelest väga hästi harmoneerub see ka selle F466 heleda tooniga, mis on samas kollektsioonis, et see on ka, ei ole nagu puhas kriitvalge, vaid on kuidagi selline mõnus ja pehme. Ja üks näide veel, et need näited on hästi julged, aga just selle mõttega, et kui me tavaliselt oleme harjunud interjööris nägema heledat fooni, heledaid seinu ja võib-olla kontrastsemat mööblit, siis mulle väga meeldis see näide, et kui ruum ise tervikuna on sumedam ja mööbel on hele ja mulle endale tundub, et sellel pildil on kuidagi mingit siukest mõnusat rahu, et justkui nagu aeg jääks natuke seisma või siuke mõnus hetk. Ideid ja mõtteid tõesti palju, aga Heinike, kuidas sind kõnetavad selle aasta toonid? Kõigepealt tahan öelda, et Tikkurila on taaskord teinud väga head tööd. Mida rohkem ma neid värve ja kooslusi vaatan, seda enam need mulle meeldivad ja need mind kõnetavad.
seda kollektsiooni vaadates mulle näib, et me ihkame uut algust ja üha rohkem värvilaike, interjööri, kuid samas otsime siiski rahustavaid ja tuttavaid toone, et muuta kodu selliseks mõnusaks, hubaseks pelgupaigaks. Aga minu lemmikuks värvikombinatsiooniks on vaieldamatult see safari kollase ja õrna ning sametise musta kooslus. Pean tunnistama, et selline värvikombinatsioon on mulle läbi aegade väga-väga meeldinud ja ma rõõmuga kasutan seda nii interjööris, aga ka mujal. Aga kus seda kollast tooni veel võiks interjööris kasutada? No see kollane oranžikas toon on nii mõnusalt soe, et see toob päikese tuppa ka kõige hallimal sügispäeval. Et kindlasti on see julge värvi ja ideaalne kasutada suuremates ruumides, aga ma julgustaksin proovima ka näiteks mõne suurema mööblieseme peal, nagu tugitool või diivan, mõni mõnus kummut, kapike. Aga võib-olla neile, kes suuremal pinnal värvi pelgavad, siis näiteks aksessuaaride näol ei saa seda kindlasti kuidagi väsitavalt palju olema ruumis. Aga nüüd see kontrastne, see tume hall või must toon, et millistel pindadel või kus seda võiks kasutada? Seda ma kasutaksin näiteks sisse ehitatava mööbli peal, nagu garderoobid, köök või mõni muu ese. Ja võib-olla lisaksin sinna juurde ka mõned kuldsemad, vasksed messingist detailid nagu kapinupud või mõni äge valgusti. Et ma siinkohal näitan kohe ühte moodboardi, mis sai tehtud ööd peegelmajale, peagi valmivale majale Laherannas, kus siis sai enam-vähem samas värvikammas loodud see kogu interjöör. Et ööd peegelmajad on standardselt, seinad on neil heleda parketiga kaetud, ehk siis üldine foon on selline mõnus puidune ja põrandal on neil tume keramiline plaat. Ja et kuna see majake ise asub keset loodust ja on oma olemuselt nii-öelda hotellituba, siis ma soovisin sinna lisada pisut luksust sellise kergelt kuldse läikega sametist kollakate kardinatega. Ja samuti sai sinna teha lastud eritellimusel musta sametkangaga voodi. Söögilauana kasutasin Eesti mööblidisaineeri Raul Abneri vineerist lauda ja selle ümber on samuti Eesti mööblidisaineeri Elmet Treieri mõnusalt stiilsed vineerist söögitoolid. Põrandal kasutasime siis marmorimitatsiooniga tumedat vaipa ja seinal ilutseb Priidu Saart fotolõuend, selline kaunis loodusteemaline. Igal juhul neid mõtteid ja võimalusi on tõesti väga palju, aga kui nüüd rääkida sellest täitsa algusest, et millest üldse alustada nende toonide valimist või nende kombineerimisest? Võib-olla alustuseks soovitaks võtta nii-öelda valge lõuendi, et isegi valida mingi mõnus heletoon, mis hästi imponeerib, et kas siis soe või külm valge ja siis samm-sammult hakata värvi juurde tooma, et olen ka ise tavapäraselt niimoodi teinud, et Meelise abiga ruutmeetri suurused tükid palunud teha värvinäidised ja asukoha järgi siis konkreetses ruumis proovinud järgi, kuidas see värv hakkab mõjuma, et kuidas ta mõjub nii kunstlikus valguses või loomulikus valguses ja millistel seinapindadel selle värvi kõige parem iseloom või tunnetus siis välja tuleb. Et siin on ka paar näidet sellisest, kus on nagu värvidega võib-olla nagu samm-sammult alustatud ja siis edasi liigutud. Jah, siin näitel on näha, et see hallikas rohekas toon on täpselt selline eestlastlik skandinaavialik toon.
Küll hästi julgelt katsetatud, aga annab sellise mõnusa kontrasti selle, et toon ise on selline külma alatooniga, aga see soe puidutoon siis tekitab seda mõnusat kontrasti. Et kindlasti see värv on ka selline mõnus märdumiskindel värv. Ja siin on paar näidet julgemalt värvitud siis seinapindadest ja minu meelest päris mõnus siuke nagu kuidagi värske ja energiat andev interjöör, et tõesti nagu sobib väga hästi elutuppa, et kus ongi vaja sellist võib-olla rohkem särtsu juurde päeva ja mis mulle veel siin nende kahe näite puhul väga meeldib, on see, et rohekas sinist on siis või rohekas halli on kombineeritud siis erinevate rohelistega, et nad hakkavad nii vahvalt koos mängima ja annavad tegelikult siukse väga mõnusa naturaalse ja loomuliku mulje, et ega looduses ka meil on väga palju erinevaid mõnusaid rohelise alatoone. Ja siin näitel on sama toon, aga annab hoopis teise tulemuse, kuna kombineeritud hoopis selliste pastellsete roosakate toonidega ja jääb kohe selline õrn ja harmooniline lõpptulemus. No igal juhul tundub, et tõesti neid variante võimalusi on väga palju ja samas, olgem ausad, ega tekkis endal küll juba selline tunne, et läheks koju värvi valima ja värskust andma. Aga me lähme hoopis vaatame, kuidas läheb meie keraamikul. No Triin, kuidas sul siin läheb? Kas kõik õnnestub ja saame üldse täna midagi välja loosida? Ja õnnestub üllataval kombel. Keraamika, nagu ma ennem ütlesin, on ka siuke rahulik tegemine ja niimoodi rapsides on suht keeruline teha, aga näed, vormi ma juba sain ilusti paika, aga see on nüüd küll ikka väga toorik, sellepärast et ma ei julge seda väga isegi tõsta, sest et ta kaotab oma vormi ja ta peaks nüüd siuke rahulikult puhates kuivama mingisugune 4 päeva vähemalt, mis järel ma panen ta keraamika ahju ettepõletusse, mis on 900-kraadine põletamine, mis annab mulle võimaluse glasuurida. Ja hiljem läheb ta glasuurpõletusse 1240, kas 3 oli minu ahjus, kraadi juurde, kus ta siis saab nagu tugevaks ja nagu korralikuks vettpidavaks vaasiks. Et aga siin nüüd selle sama konkreetse vaasi puhul ongi see, et kui te nüüd selle õnneliku võitja välja loosite, siis võitja saabki öelda, mis värvi ta seda soovib. Ja ennem seda, kui ma glasuurpõletusse panen, saangi selle ilusti üle võõbata vastavasse aastavärvi tonaalsusesse. Igal juhul juba siit vaadates tundub, et see vaas on väga selline stiilne ja lahe. Ja nüüd ongi saabumas see põnev hetk, mil me loosime välja selle vaasi omaniku. Loosimist aitab meil, nagu ennem ka juba öeldud, läbi viia arvutiprogramm. Kohe-kohe ilmub ekraanile võitja nimi. Ja palju-palju õnne võitjale! Me võtame sinuga ühendust ja lepime kokku, kuidas sa selle vaasi kätte saad ja loomulikult sa saad meile öelda ka, mis tooni see vaas olema hakkab. Aga nüüd sellega hakkabki lõppema meie Tikkurila Color Now 2022 aasta värvi ja tooni kollektsiooni esitlus. Ma väga loodan, et me andsime teile ideid, inspiratsiooni ja julgust katsetada ja proovida. Ja ma lõpetakski siin mõttega, vaadakem oma kodu pilguga, nagu me näeksime seda just esimest korda. Iga seiklus algab kodust. Aitäh!